Mungu abariki kanisa inanipokea. Ninapenda sifu na telefoni ya ungenda naho kwandi umuntu ukunda kubyina cyane. Mtu ambaye mimi napenda kucheza. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Abizi turaza kubyina. Turaza guhimbazaho. Nuko nakishoboye kubera umubyibuho. Ariko nyangerageze. Ego mwami musetse. Kubera mutamenya yava ntamenya niyagana. Kama yuko natoka na yuko nikoni. Numva nahagiye. Ariko ndabishobora kabisa. Gereza Yesu atuchura. Batie Yesu wetu. Tulenda soma neno. Kandi butinde Yesu ashimwe. Nanezerewe. Nefurahi. Nukuri nanezerewe. Amen. Nefurahi. Imana ihimbazwe. Mungu asifiwe. Ko Yesu ari hano. Yesu yuko hapa. Yesu n'umubyeyi. Yesu ni mzazi. Kristo elas. Jadi pray the verse. Yes. Iyi Imana irebera hose iki? Iyi Imana ishoboye? Yes. Amen. Amen. Nuyizera. Ukiamini wewe. Ukumva ko ishoboye byose. Unaiwa kama ni Yesu. Iyi Imana urayibona yihereza icyubahiro. Mungu mpatie utukufu. Ule mwenyewe unasimama naye. Mumbwirire ngo Grace akunda umuntu se. Mwambie Yesu anapenda mwenye anacheka. Yesu anapenda mwenye anacheka. Yes. Imana humugisha. Mungu abariki. Tala. Yes. Amen. Amen. Yes ashimwe. Amen. Tugiye gusoma Hosea. Tunaenda soma kitabu ya Hosea. Ibice 6. Sura 6. Murongo waho ni wa 2. Mstari ya 2. Dusome mu izina rya Yesu. Tusome kwa jina la Yesu. Msomaji mzuri asome. Imana bahumugisha. Mungu awabariki. Ngira ngo ndatinda. Tunisikawie. Birasaba ko mumfasha. Mutanisaidia. Imana bahumugisha. Mungu awabariki. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Arahari cyangwa mikore. Iko au ni bifani. Gaho dufashe mu izina rya Yesu. Imana guhumugisha myinshi. Amen. Gatandatu. Murongo waho wa 2 ibice 2 dufashe dusome utarahagera ukoresha iki. Hosea ibice 6 murongo waho wa 2. Dusome mu izina rya Yesu. Amen. Azaduhembura. Azaduhembura. Tumaze kabiri. Kumunsi wa gatatu. Azaduhagurutsa. Kandi tuzabaho. Turi imbere ye. Imana iguhumugisha tuvuga cyane. Siku ya tatu. Yego. Yesu ayibonye ayandika neza. Yanditse nabi. Yesu ayibonye ayandika neza. Haleluya si yawe yanditswe nabi. Yesu ayibonye ayandika neza.
kulikuwa na andiko mbaya. Dossier yako ilikuwa na andiko mbaya. Sauti andiko mesha. Machozi na andiko mbaya. Agenda uko ndani na andiko. Kidi Yesu aone sawa. Akashuka. Kandisha utukufu. Kandika sauti ya Yesu. Asana binafsi. Mungu akuandikie dossier mzuri. Mungu akuandikie dossier. Mungu tunakuwa. Ubarishi kwamba tuliona na tumechoka. Tumefika kwenye maana. Kisha kufanya hivyo alisema. Mungu akuandikie dossier mzuri. Yesu akifika anaandika mzuri. Waandikie dossier. Andike dossier. Wanaume wapitie dossier. Na wazazi wapitie dossier. Kufika kwa wazazi pale bila kukua. Uimbate desire kwaze tugatanga hongero abatabisi bikabacanga bakafika abasazi amara ntabwo turabasazi bazazi tukwe na shukuru Mungu. Wanaume bashukuru Mungu. Vijana bashukuru Mungu. Mungu nimeona umechoka. Nimeona umechoka. Nimeona Mungu akaniokoa. Nimshuhuda Yesu. Haleluya. Ashimwe Yesu kwa michezo. Ashimwe Yesu Bwana Ashimwe Yesu kwa umutima. Ashimwe Yesu kwa mubeho. Ashimwe Yesu. Iwandu kimani kila mtu chamarira mwana matendo. Musumana yigesigira. Yacageze mu guhoza amarira. Alikira n'amarira yashirate. Basubira waza ukuraho. Imana imuzirakora. Imana imuzirakabara. Kugira ngo ndaza. Yo mpamvu mbabwira ngo ndakubyina ariko kubera umutima. Ntabwo bishoboka. Amen. Hallelujah. Turashimira Imana igitanga akaboko kawe. Turashimira Imana igiruhura umutima. Tunashukuru Mungu anakuhusisha. Yesu tunakuhusisha. Bila kuwaka na ushindi. Ni kila kitu. Bila kuwaka na ushindi. Yeye ni kwa sema Sema mwenye nisikia kubiki. Mungu wetu kabisa. Nilikutana na maisha mbaya. Sema mtashi. Mungu ananiongelesha sana. Niona kabisa mio yako. Unashukuru Mungu. Niambia wakati oppression. Amen.
umugore akunda kubyara ariko Yesu wamugumaho sasa iko napima karibu na Mungu tunaweza kuacha. Unaweza kikombe mikono ifunge. Lakini angalia atakwenda Amina. Tuandikie dossier mzuri. Andike dossier mzuri. Aliandika na yeye biko. Andika na yeye anachafua. Wanasema haiwezekani. Mungu akubariki. Andika gisi wanapenda. Yesu akuandikie dossier mzuri. Sana na yeye kuandikia dossier mzuri. Tunaenda Mungu. Mungu kusema no pera waende sana. Mungu si Yesu. Iliona Mungu hapa. Haiko Mungu si. Mungu anaenda pale. Watakuwa wanajitetea. Kufanya tu vile hakuna mmoja kusonga ni wao alikuwa Yesu taraba mkoa Yesu afudia mraya matera amesema mwenyewe kusema nini sasa hali nikisakipatia murugo yahisha waya mu modoka yakisha waya bahamagara mirasi patira mugenzi wawe mu kiganza kuko ubuzima arimo ntabwo ubuzi ashobora kuba yifite cyangwa atayifite ariko bazagira ntibazicara mukomeze kugira ngo Imana yohereza mirasi ku buzima Imana yohereza pesi yagakonve Imana yohereza mirasi ku buzima bwawe mirasi yihuta mu murwayi mirasi yihuta ikibazo ufite kitana wa mirasi z'abaturanyi bose kufika hapa mdomi na paa mtu anaweza sema unakuja amen binafsi itale kwa Mungu kabisa ndio anataka kukutisha Sasa anataka
baherekeza hari ababyaza ntabwo barabyigiye ntabwo bakiri kubyaza barabizi Imana amen dushimira Imana hose cyane dushimira Imana ikora bikamenyekana dushimira Imana itabara dushimira Imana amen uri imbere y'umubyaza ndagira ngo mubwire ngo ntumuhishe uburwayi kandi kurya witwara uko ushaka nimuvuga ngo witwara uko ushaka kuko umubyaza ari bugufi yiteguye kukumva Yesu ashimwe ugiye gusengera mu kintu kimwe abana b'Imana amen nta muntu ubyara atagize igisa cyane igisa cyane bakiravuga igisa cyane bagakoza abandi bakakabona igisa cyane murakora abandi dekotrasta asanga biri gukunda igisa cyane ugiye kikugezaho buri muntu wese gufata ijambo keretse muri mu gisa cya nyuma aho haba hapfa umurwaza hari igihe igisa cya nyuma ushobora kwitegura ko umwana aje ariko wamenya ukuri uruhande nawe usaba ko hari icyo yakora bigasaba umupfumu specialist unaomba specialist ariko uri imbere yiwe cyangwa ntakuzi uko mbere yake ama uko mbere yake yiko ama uko mbele ya specialist uko mbele ya specialist kama uko mbele ya specialist uri imbere ya specialist aha uri imbere ya specialist uko mbele ya specialist wewe amen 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 tubonye dutarura vuba tugaho haleluya kama uko mbele ya tuvuga cyane ngo amen useme sana uhaye umuntu w'umuganga uhagarariye abati natupatia kama mganga mwenye anasimamia wewe umuntu uzi ko hari abastajeri mwenye anajua kukupa station na mimi niko tuko mbele yake nukari kubera kuzaza nande ho mustajeri ha na mimi nje kuyaka bijuni ko mbali kwa stajeri hapa tuvuga cyane ngo amen sema Yesu aguhungisha Yesu iyo uri imbere yiwe kama uko mbele yake amen takatifu wa Mungu amen cyane biyakije maumivu ya kuzana yaishi kwetu wanasema bila kugira dufite umubyeyi tuko na musasa dufite umugabo maze igihe mu bibazo kuna bwana mwenye anamaliza tuko na mchijana itakora specialist kwenye matendo atabuka yitonza anatembea na iko taratibu anasogelea mgonjwa akegera iki anasogelea amwegerana umutima mwiza na roho mzuri akamubwira ngo ugeze he mama na mabio umefika wapi umeze gute unasikia uko ariko ibaza nawe uri mu maboko y'umuntu ukikuwa mu mikono bitabuye ko uwo mwanya aragufasha mwenye anajiandaa kwamba atakusaidia kumbele ya mwisari uko na ambasaderi shuka kafasi kwenye bazazi basi ya kugonjesha unaingia na nani na special yeye mwenyewe unaingia anakuvana kama atangira kwiginga muri ataragera anaanza sasa anakuvana kama Yesu yuko nasema mumbwirira gutya bazamuruhura bakamukiza uburwayi uko mbele yes iyo abonye umwana yacu akiona mtoto anakuja dutwite si bitazavuka basi tunabeba mimba ya wenyewe tutazaa tutazaa amen uyu specialiste samudi kwasega anakuja kubwira ngo mama anakwambia umwana ni kumureba vumilia mtoto niko umwana ndimo ndamubona niko namuona mtoto Imana iguteze imbaraga Mungu akupatie ariko sirebe pressure bro yaba wa muntu uri ha Imana iguteze imbaraga zo gutahuka ikibazo Kwambia wewe pole. Hapo haja kusaba imbaraga Hapa kuna it cost a plan
Chambre de France. Ugise cyanyuma. Basaba imbaraga z'Imana. Ugise cyanyuma. Basaba uwatsindiye. Ashobora kuba umwana yaje nabi. Ashobora gushyiraho ivi. Umubisha bakemuye. Ashobora gushyiraho n'iki. Ariko umwana akagira ata. Hadasaliwa. Tulenga Mungu. Hallelujah. Basi gumu pale kama pale. Amen. Akifika ile. Unaona mtoto yuko. Mwambia maneno mazuri. Anakufariji. Mwambia usiogope. Mungu yuko na mimi kwa karibu na wewe. Mtoto vikiisha sasa anakuambia mama hadi hanga usunika sunika sukuma hadi muko musi basi kwenye kumusi basi kugira hanga usunika anasema usunika tamba liwazo utasukuma jaribu yako ama fika mkono kusukuma turi muri opposition isako tuko mu position nguvu zote zisiwa Imana yadusize acha usunika tamba liwazo sukuma ama kusia amen sasa anatuambia sukuma kugira babire yeye anakuambia na vumilia niko anakubembeleza sema vumilia umwana aragufasha mugise cyanyuma ukangara ko mugise cyanyuma wewe amen mugise cyanyuma hure n'Imana mugise cyanyuma vita só Imana ikusanga Imana rekosire chanson de pédiwa c'est contrat de chanson elle centre event Imana iri kumbwira ngo nimabwire ngira bubatse maumivu ya kuzana ya mwisho maumivu ya mwisho ya kuzana tuliona kama maumivu ya mwisho msimame tuombe tupokee nguvu za maumivu ya kuzana ya mwisho msimame tupokee kazi kwa maumivu ya mwisho ya kuzana inawezekana tunajenga vinaiti tunazaa Hallelujah.